Moi roztomili, dzisiaj będziemy rychtować mięso do wędzenia. Będziemy wędzić za tydzień, a najprzód niż się mięso powiesi we wędzoku, to go trzeba narychtować, trzeba go zapeklować, trzeba narychtować wszystkie przyprawy i pięknie to mięso se musi spoczywać w jakiejś beczce albo w bącloku. Musi tymi wszystkimi przyprawami, tą solą przyjść. Moi roztomili, mięso kupujemy taki, jaki chcemy, jaki mamy radzi. Ja mam rod szynkę, mam rod schaba, mamy radzi boczek, mamy radzi takie kości, trójkąty. To moja paniczka dyskidowo do fazoli po bretońsku bai. I mięso dyski kupujemy u masorza, kupujemy go dzień rychli. Co by było świeże, nie śmi być żadne stare, bo jak je mięso szpatne, jak coś w mięsie szpatnego, to po tym to mięso się może jak się go zaleje, jak się go pekluje, to się może zepsuć. Kąski mięsa robimy taki, co by były takie oto zgrabne, ja? To znaczy nie za wielkie, nie za małe. Tutaj mam boczki, one jeszcze muszę zrobić mniejsze, muszę ich porzazać. Tutaj mam już w tej mojej beczce taki kąsek boczku, który jest zapeklowany. To będę pokażę, jakie kąski by miały być. Oto taki. I moi roztomili, najprzód musimy sobie narychtować wszystkie przyprawy. Tych przypraw jest tyle, wiele mamy mięsa, podle tego wiele mamy mięsa. Ja mam mięsa dzisiaj o 16 kg i będę potrzebował kolendrę, 7 łyżek do polewki. Będę potrzebował knobloch, to znaczy czosnek, 3 noc ząbków. Będę potrzebował grzebyki, czyli goździki, 10 zorek, pieprzu 48 zorek, ziela angielskiego 48 zorek i listka laurowego 16 listków. Moi roztomili, jak już to wszystko mamy, te przyprawy, to teraz trzeba ich zemleć. I możemy albo ich mielimy, albo ich będziemy puczyć. Ja ich mielym, dycki narychtuję se wiele wszystkiego trzeba. Mam taki młynek do kawy, co żech se go kupił przed godnymi świętami, ale kiesi żech to puczył normalnie w moździerzu i w moździerzu to też idzie puczyć, że to jest taka bardziej procna robota. Jak już wszystkie te suche przyprawy zmielimy w młynku, to musimy tam do tego dać knobloch, to znaczy czosnek, wyciskamy. Musimy do tego dać sól peklującą i musimy do tego dać cukier. I jak już to, ja już to mam narychtowane na gotowo, i jak już to wszystko mamy zmielone, jak to wszystko mamy wymieszane, to mamy taką, to się nam zrobi taką substancja do peklowania. I musimy sobie narychtować miskę, jakąś ocelową, z taką miskę większą, co będą się dobrze to peklowało. Że jest przeogromnie ważne teraz, jak już będziemy to mieć wszystko wymieszane, to musimy połówkę z tej masy do peklowania, musimy odsuć do drugiego garca albo do drugiego pudełka, bo tą połówkę z tego będziemy robić zalewę do peklowania. Tą połówkę jedną tą połówką będziemy szmyrać mięso, nacierać, a tą połówkę będziemy mieć do zalewy. Moi roztomili, mam tu kapkę bajzel na stole, ale prawi się, że jak coś robi, to musi być kapkę bajzlu. Ja już cały ten proces kapkę przeskoczył, bo już mam wszystko te przyprawy zmielone. Już tą substancję do peklowania mam zrychtowaną. I teraz wam pokażę, jako się pekluje na sucho. Bo teraz będziemy tą jedną połówkę tej substancji do peklowania bierzemy i pięknie szmyramy to mięso, szmyramy to. Ja to robię jedną ręką, dyski to robię 2 rękami, no ale jedną ręką dzierżę telefon
Lepsze się robi 2 rękami, bo mój strażnik glicki prawili, że on robił jako na kolei jako Eisenbahner. Jak przyszedł chłop do roboty, jedną rękę miał w kapsie, to go posłali do chałupy, bo mu prawili, że jedną ręką to się może po życiu poszkrobać. Ja też tak prawię. No i tutaj pięknie musimy to musimy wyszmyrać to mięsko, ten boczek tą naszą masą peklującą ze wszystkich stron. Nie śmi być na tym boczku żadnego placu, kany tej soli, tych przypraw nie będzie. Jak już mamy taki kąsek boczku albo mięsa naszmyrany tymi przyprawami, to go styrkamy do tej naszej beczki. I tam w postrzodku to tam pięknie układamy. Tam już jest schab. Schaba już tam mamy. Teraz tam będzie boczek. Teraz sobie zrobimy drugiego schaba. Tak. Pięknie go musimy poszmyrać ze wszystkich stron, co by był pięknie. To robimy tak, jakbyśmy obzolali, jakbyśmy chcieli obzolać kotlet w brezlach a wajsu. To jest to samo. Że tutaj musimy sobie dawać pozór, co by to wszystko było pięknie ze wszystkich stron. Równo, pięknie musi być, tak. No to jest dokładna robota. Tu się człowiek nie śmi śpiechać przy tym, lepsze sobie to robić pomału. Powiem wam tak, wonio to przeogromnie fajnie. To tak wonio teraz, że tego się chce. To by człowiek mógł użlizać, użjeść. I taki to ma być. Jak to człowiek powonio, no to jest tak, no chce się tego, już się tego chce. Mamy następny schabik. Dowamy go do naszej beczki. Ja mam beczkę z plastiku. Ja wiem, że to jest grzech, kapkę, ale ona już jest tak wygryziono przez tę sól, że tutaj już istoty wszystkie złe substancje są precz. Lepsze mieć beczkę albo jakiś bunclok z gliny, glinioka. No wiecie, w glinioku, w buncloku mam kapustę. Tu już nie będę kapusty przeca wyciepował z tego, że chcę coś uwędzić. Także moi roztomili dzisiaj my zrobili pierwszą wiec za naszym, wyszmyraliśmy mięso tą naszą substancją do peklowania. Wszystko macie w opisie tego filmu. To znaczy wiele czego trzeba dać. Ja wam tego nie będę prawił, bo ją 16 kg mięsa. Ja zaczynam wędzić od 5 kg. Najpierw, że chcę uwędził 5 kg, albo a i mniej, a i 3 kg, że wędził na próbę. Bo dyski trzeba spróbować, niż człowiek coś zrobi, to lepsze spróbować, a dać mięsa mniej, bo jakby się to nie podarzyło, no to się aspoň to mięso nie zmarnuje. Także dzisiaj już mamy mięso w beczce, zapeklowane na sucho. I moi roztomili to mięso w beczce, ono tam będzie 2 dni. To znaczy teraz, jak już będzie ta beczka pełno, to ją zawrymy, a damy ją do szpajski albo kańsikę kaje chudek. Jak je przez lato, to ja to dową do lodówki. Że trzeba wiedzieć, że w lodówce no to dłuższy się pekluje, bo czym je niższa temperatura, to te całe procesy one są dłuższy się to wszystko robi. Ale w zimie, jak je oto kole 0 stopni, to we szpajsce jest 10 stopni, spatność, to jest taka temperatura do peklowania akurat. Idzie to dać do piwnicy, kańsikej, tak, żeby nie było więcej jako 15 stopni ciepła. 2 dni se to będzie leżeć, spoczywać. To ukorzym jeszcze w postrzodku, jaki to jest. Wonio to przepięknie. I moi roztomili, każdy, kto się chce chycić wędzynio, niech zacznie od poru kilo, oto 2-3 kilo, tak symbolicznie.
Ja już tego mam więcej, bo ja też do kamratu wędzym, jak dość chce tam z familii i tak dalej. Także na dziś to jest wszystko. W następnym odcinku będziemy robić zalewę. Ale ten następny odcinek to będzie za 2 dni, jak se mięsko pospoczywo w beczce. Także miejcie się fajnie i w opisie filmu macie całą instrukcję, jak to robić, wszystkie proporcje, wiele czego dać, a kalkulator taki w Excelu mam też zrychtowany, to wam mogę posłać. Miejcie się fajnie, widzimy się, a słyszymy się za parę dni.